Sarajevo, dyn nhw. Cychwyn. Nes fi ys mae'n gychwyn. Dad oedd hynna'n mymwriadol, actually, ond dyna ni. Sarajevo a efo chdi, dyfryniau gwyn yn wyn weiddi, dy lwybra sy'n dagor i'r byd, yn berfedd bechgyn ar ei hyd. Sarajevo a efo chdi, at stafon lle mae croni 4 mlynedd o fydreddi yn frown fudur, dagur hi. Sarajevo dwi efo hi, a'i choflaid gynnes yn non medi, ffrwyth dystrydoedd dirifedi. Yna mae'n nabod ni. Sarajevo ti efo fi, rown bob congol pa mae'n twyllu, dan bob pont lle dwi'n oedi, ac ym mhob cusan rhyngddo ni. Sarajevo, dyma fi, yn oedd onast dan doleini, cnawd yn gwgu ac yn gwenu, yn fyddol yn ddynol, holl di. Diolch yn fawr.